Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hpawnˬ daꞈ leh awˬ hk'e laiˉ ceuˬ jeˬ cheˆ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, kanˉ te k'ai tuˬ leh, laiˉ ceuˬ ve hpawˇ jeˬ daꞈ leh cheˆ aˉ taˉ ve yoˬ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ meuˇ awˬ meuˇ biˇ la chehˇ-oˬ law le. Ngaˬ dawˇ law taˍ ve 2019 hk'awꞈ htaˇ COVID-19 laˬ ve le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, teˇ ma lehˬ Saˍ laꞈ lonˉ a loˍ shuˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ a loˍ shuˍ leh Saˍ laꞈ Yawˇ laˆ chi awˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ bon lawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu hk'e le yuˬ hk'awꞈ geh leh awˬ hk'e teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ, awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve, chi hk'e ve pa taw leh yawˇ nyiˇ g'aˇ hkui ciˉ teh leh bon lawˬ ve ceˇ. Hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyiˇ g'aˇ jeˬ daꞈ leh le, Saˍ laꞈ lonˉ a loˍ shuˍ awˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yuˬ hpaw leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chawˇ mui daꞈ maˇ heˆ kaꞈ bon kaꞈ lawˬ maˇ gaˬ, bon kaꞈ teˇ geh lawˬ gaˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ a ciˉ heh lawˬ k'oˆ ve le. Hk'e te ve pa taw leh awˬ teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ ma gaˬ le tehꞈ na nyi ve teˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ ve 150 k'oˆ leh ngaˬ hk'e te keu piˇ leh awˬ hk'e ga piˇ te piˇ leh teˇ geh hk'e te laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ 2022 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hpawnˬ daꞈ ve le, awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ ve leh awˬ hk'e 2024 hk'awꞈ gaˬ k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ te tuˬ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˍ uiˍ ve awˬ nyi holiday k'oˆ ve le, vaˬ yuꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ leuˆ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ chi ve htaꞈ yehˇ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh k'o, Laˇ huˍ yaˇ ve jehˇ ve awˬ nyi holiday chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˍ uiˍ leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ teh ve chi awˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ chi ve htaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw liˇ vaˇ liˇ chi htaꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw g'a tuˬ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ maˇ mehˉ k'ai tuˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e bon liˇ shiˉ liˇ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui leh te tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ leh, shu hawˉ maˇ g'a chehˇ tuˬ, shu maˇ g'a taˍ nehˬ tuˬ le. Leh awˬ hk'e shiˍ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ teˇ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ law leh te chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve iˉ kaˆ dawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve le iˉ kaˆ hk'aw oˇ hk'e ve teˇ g'a dawˬ keu k'o g'uˇ peˬ hk'aw pfuhˇ tiˍ cawˬ leh a naˬ cawˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ a naˬ tiˉ pfuhˇ chehˇ ve oˇ hk'e ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw iˉ kaˆ daꞈ daꞈ ve g'a dawˬ tuˬ, hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ heˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ le ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ g'a te caˇ ve k'o, miˬ hkuiˇ maˇ daꞈ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh miˬ hkuiˇ daꞈ la tuˬ ve leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh leuˉ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, chi hk'e ve hpawˇ kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o le ngaˬ hui hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca leh, le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a tawˆ muiˬ tawˆ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ k'oˆ le, caˬ shiˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ti teˇ maˬ te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vuiˬ leh shu htaꞈ k'awꞈ haw tawꞈ k'ai tuˬ leh shu htaꞈ k'awꞈ caˉ haw k'ai tuˬ ve oˇ hk'e ve kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu shi g'a kuiˬ kaꞈ tawˆ la ve, kanˉ kaꞈ cawˬ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui jeˬ daꞈ ve chi awˬ, ngaˬ hui จดทะเบียน k'oˆ ve le, ngaˬ hui cawˬ htaˇ miˬ chehˇ k'o register g'a te ve awˬ moˍ chi ve, aˬ ma meh ve awˬ moˍ chi ve, shu ve กฎหมาย aꞈ maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ jeˬ cheˆ taˉ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve, hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ k'awꞈ te tuˬ ve, ceˇ haiˇ hpawˇ te tuˬ kaꞈ jeˬ cheˆ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ maˇ mehˉ tuˬ le. Hk'e ve chi hk'e chi teˇ maˬ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui jeˬ daꞈ ve miˬguiˬ vuiˬ tuˬ ve awˬ ti kaꞈ le, miˬguiˬ vuiˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon teˇ nyi k'o yehˬ lonˉ chi hk'e le te g'a leh Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ maˇ k'oˆ le, bon hpawˇ awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ ti oˇ kaꞈ ceh yehˇ g'a tuˬ ve shu geh maˇ ngaˍ tuˬ, oˇ ve kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ti oˇ ve leh miˬguiˬ uiˍ ve g'a puiˉ lawˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ ve liꞈ henˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ teh leh, awˬ kaˇ laˇ hpu liꞈ henˇ kuiˬ kaꞈ teh leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ ve laꞈ meuˇ te henˇ kuiˬ kaꞈ teh. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˆ chiˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, shiˆ kuiˬ naˆ chiˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui oˇ hk'e te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teh leh oˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve laˇ a haˍ le caˇ tuˬ awˬ ti kaꞈ te hawˇ tuˬ hpu ca tuˬ, oˇ hk'e ve kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ te cuˇ caˇ piˇ k'o, yaˇ co-e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ meh chi awˬ mehˉ k'ai tuˬ lawˬ le. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ chaw, Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ pa taw, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yawˆ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, Laˇ huˍ ve awˬ meh maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ laˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ lawn chi shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ teˇ maˬ loˍ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh te tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ le. Teˇ geh g'a ga ha lehˬ ha k'a caˉ leh k'awꞈ te k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ.